الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الإمامة منوطة بالصبر واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أنه تعالى يقول في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العظيم. Su Allahu Ta'ala na binaluy nin su pidtalu a mabaluy su manusia a kaunutan, leader. Sa ya nin masla a lutuan na su pidtalu a katikel kanu nganin a mataya nin kanu lekanin a kapagamal. Sa lekitanu a ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikagilek tanu su Allahu Ta'ala sa tidtu a kagilek. وذلك بامتثال أوامره واجتناب ما نهى عنه. Sa lu tanu panggulalanen kanu kanggalebek tanu kanu langun nu kasuguan nin sa endu i taman a magaga tanu lun. Na endu kadsanggila tanu kanu langun nu inidenda nin sa lekitanu sa di tanu manggalebek sa padtamanen tanu i taman a magaga tanu lun. Kagina entu ba i walna nu pidtalu a gilek sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa kanu entu ba, na tuntayan tanu i su Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya nin bitiala sa lekitanu sia sa kanu dalem u Qur'an, sia sa Suratus Sajdah a aya a 24. Lu sa kanu bitiala nu Allahu Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Sekami, tig u Allahu Ta'ala, na binaluy nami kanilan. Ya nin maana na su manga binaluy nami pun sa kanu manga taw a mu'min i manga kaunutan. Sa da silan makasot sa kanu pidtalu a level a kaunutan, nia bu ri tabia na minukit pan silan sa sangatan, ya nin maana su kinatikel. Sa ya nilan tu inumbal a guideline sa kanu kinanganin antu a kinatikel nilan endu i andang a suguan sa lekanilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu ya nilan kaaden, tig u Allah, kanu manga ayatan nami na tidtu i pedtagun nilan sa ginawa sa endaw i taman a katawan nilan na kanggalebek nilan endu kanggulala nilan kanu andang u manga ayatan nami. Na entu ba i sabapan antu a kinaumbal kanilan sa manga leader a manga mapia. Kagina ka maitu na sekitanu a ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia ba i bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na madakel i manga ayatan nin. Tembu su Luqman. Su Luqman na andang a supapatan nin kanu wata nin. Na nalabit bun sia sa kanu Qur'an sia sa Suratul Luqman a ayat a 17. Ayat a 17 sa ngin a bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم. Hay, tig nin, seka a wata ku, na enggalebek ka su katindeg kanu lima timan a waktu. Tundugi ka kanu kanggalebek nengka kanu kasugu kanu mapia, endu kanu kasapal kanu manga mungkar, kagina entu ba i tidtu a galebekan a inipalinta sa leka, a upama na pengganatan kanu katigkel, na nia ba bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekitanu a ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na reken den sia bu pedtaman sa kanu dili kapedtalu sa saki a magilek aku kanu Allah, ka enggalebeken tanu, kagina lu ba makadsabap i kasampay tanu sa kanu nganin antu a tangga nu ginawa tanu asal ka lu tanu makemua sa kanu guideline, kanu andang antu a suguan sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu, andang antu a manga bitiala tanu, sabap sa kanu nia ba a bitiala na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nin bun den bitiala sa lekitanu. فيما رواه مسلم, na tig nin: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Makagaip, tig nin, su ula-ula nu taw a mu'min, Sa langun den a katamanan na mapia den sa lekanin. Inna amrahu kulluhu khair. Langun a makasugat sa lekanin na ya nin kagedam lun a mapia den tanan. Na di ba entu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katun, nia bu di tabia na sia matun kanu taw a mu'min sa lekanin a Allah. Ngin-ngin intu ba makagaip antu a programa nu taw a mu'min a nagaip, makagaip i kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pagan-pagani lun, in asabathu sarra'u syakar. Amaingka ya makasugat sa lekanin i kapia na ginawa, kakua sa kanu kahanda nin a makasuped kanu manggiginawa nin, na bulug den a makadsukur sekanin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in asabathu darra'u sabar. Amay menem ka ya makasugat lun i lidu na ginawa, endu den san a problema, na katigka nin ba entu, fakana khairan lahu, na ya nin kagedam lun na mapia den ba entu tanan. Kagina ya nin yakin, endu ya nin ilmu, na langun a enggagaisa a makasugat kanu taw a takdir bun sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i sekitanu a nia ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabap sa kanu nganin a nasaut tanu, sa kanu nia den ba a manga timpu a aden makapia lun kanu ginawa, endu aden bun makalidu lun sa ginawa, na ya tanu atulen na panun i kadsukur tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa di tanu umbalan sa ngin-ngin a katilan, kagina ya papata nu agama, ya papata nu Qur'an sa lekitanu, "Wa la in syakartum la azidannakum." Su paidu a masutu, a di masuped i ginawa nu, na amaingka edsukur kanu na makin takepen nu Allahu Ta'ala i kadakel nin. Na nia ba sekitanu ba nia ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa embagelan tanu i katapid tanu sa kanggalebek tanu sa kanu nganin antu a katawan tanu a ukit a makapa-develop kanu gilek tanu sa lekanin a Allahu Ta'ala, kagina endaw i kagkapia nu gilek tanu na entu bun den ba i kasaut tanu kanu mapia sa lekitanu, mapia kanu dunia tanu, endu mapia kanu akhirat tanu. Ikhwatul mustami'un al-kiram. Su manga lusud ami sa tian sia sa kanu agama, kagina ya tanu lun kapembitiala. Innal insana fi hadhihil hayati mu'radun lil ibtila. Kagina sekitanu ba nia na andang a naka, nia nin den tatap a magedam na manga bataluan. Bataluan sia sa kanu manga taw a manga mu'min. Endu andang antu a lipunget sia sa kanu manga taw a andang a di paginugut sa kanu Allah. Kagina endaw den i kadtakena nu lilini nu Kadnan kanu ulipen nin, na makin nin pamagayasan sa applyan nin sa langun a manga bataluan. Idza ahabballahu abdahu ibtalah. Kagina endaw den i kadtaman u lilini nu Kadnan kanu ulipen nin, na makin nin pamagayasan a benal i kaenggay lun sa manga bataluan. Ka makamana-mana examination sa lekanin, ngintu makapas atawa ka di makapas. Iganat kanu kamanggiginawa nin, taman sa kanu kamal antu a pagami nin, endu su lu sa kanu kapia nu kanggugulawas nin, endu su pamilia, endu su langun nu enggagaisa a tantu a gamilikan nin, na aden antu a lu ba ipag-enjoy nu Kadnan su andang a bataluan ka ipedtembu, ipag-appreciate atawa ka ipa-measure sa kanu andang a bagel u palitiaya nin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina andang den i nia a sekitanu a manusia sia sa kanu liwawaw nu lupa, mu'radun lil ibtila, wa mu'radun lil marad, wa mu'radun lit ta'ab, wa mu'radun li naqsil amwali wal anfus. Madakel i kaukitan tanu, u dikena tanu pendalu, na gkakulangan su tamuk tanu. U dikena gkakulangan na mismu a seka atawa pamilia nengka pengganatan nin su dunia. Kagina tabiat a dunia nia, u dikena seka i pengganat na sekanin i gemanat sa leka. Wala tamla'u fiha wabariqul amali lahzatan illa wa tatba'uha suhubul alami wal asqami. Kagina tabiat a dunia den a nia a andang a pinaingatan sa lekitanu nu agama, na amaingka sia den, upama ka ilen tanu, na dala sa kanu kambubungkilat u dunia, atawa ka kalapalap nin a malu mamakatayaw kanu embalabala, nia bu di tabia na tundugan sekanin a gabu na madtabik nin i ulan a dalem lu ba su lidu na ginawa endu su sakit. Ilay nu ba i kanggula tanu sa timpu a saguna. Ilen tanu langun den a manusia sa kanu dunia. Endu tabiat a dunia den i nia, upama ka namagag gapia i ginawa nengka, na saguna na mapia i ginawa nengka na amay malun atawa ka namag atawa ka ulianan na namag antu. Na ya nengka menem matayan na linaw na ginawa. Kagina entu bun ba i tabiat a dunya, la talma'u fiha bawariqul amali lahzatan illa wa tatba'uha suhubul alami wal asqami. Tembu pan ka enggagabun-gabun sa maitem den i mateles i kaitem nin, na ingat ka den ba ka demajang den i ulan. Kanu nalayaman tanu a tabiat u dunya. Sekitanu a ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia ba i pangagian tanu sa iganat sa nia ba a manga timpu. Sa kanu nakauma salkitanu a manga kapianan. Nakauma endu nailay tanu a manga kapianan, na pipianan tanu, endu mapakatigkel tanu, endu tegesen tanu su andang a bitiala tanu, kagina apia pan ngin den a madsagipa tanu a upama na manga lapap urinan den san a manga ulan demajang sa kanu ulian a timpu. Na amaingka di tanu ba intu katigkelan, ka makaunut tanu kanu nganin endu den san a manga bitiala, na dua nin su pinagapas, dua nin su nalugatan, amaingka di tanu makatigkel sa andang antu a bitiala salkitanu a Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembu nadtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam i makagaip man i taw a mu'min, sa kanu amaingka tidtu den a mu'min, ka langun a magedam nin, manggula nin na mapia den tanan. Na di ba intu gatun sa kanu entain a taw, nia bu i tabia na amaingka sia kanu taw a mu'min. Amaingka nakauma salkanin i mapia, na buga nakadsukur sekanin kanu Allah. Ugaid na amay menem ka nakauma salkanin i manga mapasang endu batal, na nadsabayan nin. Kagina lu salkanin na kuinta nin, na da pan malimbag salkanin na nakuna den su andang a takdir u Allah Ta'ala salkanin. Kagina ka maitu, sekitanu a ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia ba i kapegkailay tanu lun antu, na ilay nu ba i, fa innad dunya ka tabi'atiha la tu'ti syai'an illa wa ta'khudhu. Nia ba i dunya nia na, upama ka ilayn tanu na dala na kaduli, enggay sa nia bu i tabat kuan nin bun. Nia bu i talian mana na papedsambayang bu kanu taw su langun nu enggay sa. Tembu ka pipianan bu na mana langun na manga galebekan. Magidsan i sangan endu palitiaya. Kagina entu bun den ba i kalilinian nu Allahu Ta'ala. Na su taw a mutqin, su tidtu a dakena i kanggalebek nin kanu langun-langun nu enggay sa. Fa innahu ta'ala yuhibbu 'abdahu idha 'amila 'amalan an yutqinahu. Kagina su Allah na tidtu den a kalilinian nin maliag sa kanu taw, kanu ulipen nin apabila enggalebek kanu isa a galebek, atawa pinanggalebek kanu isa a galebekan, na pipianan nin i kanggalebek nin sa taman sa makasampay kanu andang a papedtamanan lun. Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ngin-ngin i andang antu a bitiala nu Nabi tanu Muhammad atawa bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa dalem a Qur'an a 155 sia sa Suratul Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Sadaqallahul azim. Entu ba i maana na bitiala tanu antu kagina entu. Na sekami, tig u Allahu Ta'ala, pembatalun nami sekanu sa kanu enggegesa, sa mauma kanu nakukuk endu gilek, al-khawf wal-ju', uri na tidtu a manggutem kanu, mauma kanu nakanggutem, wa naqsin minal amwali, endu egkulang su pantiali, egkulang su kadtatamukan. Endu kena entu bu, tig u Allahu Ta'ala, wal anfusi, apal ginawa na mandurupusa, matay, matay, masama, masama. Na maya ba i andang a bitiala nu Qur'an salkitanu. Taman sa kanu manga pamamulan, na aden timpu a lemedtang su niug, aden timpu a di munga su saging. Na langun antu ba na batalu a ipedtembu nu Allahu Ta'ala su kabagel u palitiaya nu uman i isa salkitanu. Na ngin-ngin i mapia, da den mapia, nia bu i tabia na makapatigkel tanu. Kagina limu, su katigkel na limu bun sa kanu Allahu Ta'ala fi ahlil imani, sia sa kanu manga taw a aden manga palitiaya nin. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور.